Фермер шкулне пӗтернисене вара уй кунӗ куравра диплом пачӗҫ. Ҫак ятпа вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ йӗркеленӗ проектӑн виҫҫӗмӗш вӗренӳ курсӗнче 32 ҫын пӗлӳ илнӗ. Аса илтеретӗп, пирвайхи икӗ ушкӑнра аллӑн пулнӑ. Аграри университетӗнче лекцисем итленӗ, Чӑваш Енри тата ытти регионти ял хуҫалӑх предприятийӗсенче ӑсталӑх пухнӑ хыҫҫӑн кашниех бизнес-план хӳтӗлерӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Штанаш ялӗнче пурӑнакан Валентина Кузнецова фермер шкулне сыр тумалли меслетсене алла илес тӗллевпе килнӗ. Кузнецовсен хуҫалӑхӗнче алӑ пӑру тата ҫичӗ ӗне. Чӗртавара хальлӗхе вырӑнти усламҫӑсене сутаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра сӗте хуҫалӑхрах тирпейлеме пуҫласшӑн. Пӗрремӗш фермине туса пӗтерсе лайӑх хута ямалла. Вара сӗтне нумайрах тума пуҫласассӑн сыр, ҫу, йогурт, ҫанӗши тӑпӑрчӑ, ҫанӗши продукцисем тума пуҫламалла. Бизнес-план хатӗрлени питӗ пулӑшрӗ. Мӗншӗн тесессӗн ӗҫе тӗрӗс тума пӗлмелле. Ун вӑрттӑнлӑхӗсем пур. Ҫав вӑрттӑнлӑхсене пире кунта вот университетра, сельхозуниверситетра вӗрентрӗҫ. И ҫав бизнес-планра хамӑрӑн тӑвас шухӑшсене уже ҫырса хуратпӑр та мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине вара ӑнланатпӑр та хамӑр вара ӗҫе те туса пыма ҫӑмӑл пулать тесе шутлатпӑр. Ҫырла туса илес вӑрттӑнлӑхсене тӗпчес текенсем кашни курсрах йышлӑ. Муркаш районӗнчи Евгений Плечов, сӑмахран, ҫӗр ӗҫне тивӗҫлӗ канӑва тухсан кӳлӗннӗ. Килти пахчара ҫӗр ҫырли ӳстерме пуҫланӑ. Пӗлӳ илес тӗллевпе Евгений Иванович фермер шкулне килнӗ. Вӗренме питӗ килӗшрӗ. Кунта преподавательсем питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем, хӑйсен ӗҫӗсене танлӑн пӗлеҫҫӗ. Хам валли ҫак ҫырлапа мӗнрен пуҫламалла, мӗнне ытларах асӑрханусем туса пымалла, йӗркипе мӗн-мӗн ҫине пӑхса пымаллине йӑлт тӑна кӗрсе илтӗм. Шутлатӑп, малалла малалла лайӑх пулса пырать пуль тесе. Ал-ура ҫавӑрса яма фермера Агростартап грант пулӑшма тивӗҫ. Ӑна вӑл нумай пулмасть ҫӗнсе илнӗ. Укҫисем сахал мар, 4 миллион те пӗринте. Сарӑласшӑн участокне 5 гектара ҫитересшӗн. 5 ҫул хушшинче. Вот кӑмӑлсем питӗ нумай. Хамӑр тӑрӑшнипе, Турӑ пулӑшнипе пулать пуль тесе шутлатӑп. Унсӑр пуҫне фермер шкулӗнче пулӑ ӗрчетме те вӗрентеҫҫӗ. Парта хушшине хӑйсен ӗҫне пуҫарса ярас кӑмӑллӑ хастарсемпе пӗрлех ял хуҫалӑхӗнче нумай ҫул тӑрӑшакансем те лараҫҫӗ. Олег Сергеев, сӑмахран, 18 ҫул ӗнтӗ пулӑ ӗрчетет. Фермер шкулӗнче вӗреннӗ вӑхӑтра ытти хуҫалӑхсене тухса ҫӳрени, ҫӗнӗ технологисемпе паллашни уйрӑмах паха пулчӗ, каласа парать вӑл. Олег Сергеевпа пӗрле аквакультура енӗпе тата пилӗк ҫын пӗлӳ илнӗ. Килнӗшӗн ҫакӑнта питӗ савӑнатӑп. Пурне те спасибо. Нумай пӗлӳ илтӗмӗр, нумай хуҫалӑхра пултӑмӑр. Пӗр-ик-виҫ ҫултан лайӑх пулсан те хамӑр Муркаш районне тоже чӗнетпӗр лайӑх пӗвесем туса, пулӑсем ярса, ӗрчетсе. Муркашра вообще консервный цех тӑвасшӑн. Фермер шкулне Россельхозбанк, Аграри университечӗ тата Ял хуҫалӑх министерстви пулӑшнипе йӗркелет. Шкултан вӗренсе тухакансене малашне те тӗрев кӳме хатӗр. Республикӑра ҫӗр ӗҫченӗсене аталанма тивӗҫлӗ майсем туса панине, тӗрлӗ грантсем, субсидисем пӑхса хӑварнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Диплом алла илнӗ хастарсем умӗнче ҫул уҫӑ. Фермер шкулӗ малашне те ӗҫлӗ. Ҫитес курссенче агротуризм тата кайӑк-кӗшӗк ӗрчетес енӗпе те вӗренӗве йӗркелес тӗллевлӗ проект йӗркелӳҫисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.